jeszcze raz. No, wrzucamy w drugim dniu. Dzisiaj zaczynamy od Sky Tower. Tak. I właśnie tutaj mamy, jeszcze wam nie pokazywałam wszystkich obrazów, jakie są tutaj. Tam mamy kominy. Dzisiaj jeszcze może będziemy stadion. Patrzcie, jakie są małe. Idziemy. Fajne, mamy gdzie co jest. O! PKP Intercity. Jest PKP Intercity, to zobaczysz tutaj. Rynek widać stąd. Co? Jest postawiony lepsze. Co? Widać taki mały rynek, No. prawda? Powiedz, tam mamy rynek, widzisz? Tam mamy rynek. Ratusz, takie dwie wieże. Ratusz, takie dwie wieże, tu mamy Intercity. Potem tam, nie wiem czy to we Wrocławiu jest bardzo dużo mostów. Mamy taką ulicę. Gdzie dużo strasznie tramwaju jeździ. I tam mamy piękny, ale bardzo znany dworzec we Wrocławiu. Mamy tam potężną budowę. Jak możecie zauważyć, tam koło tej budowy jest taki, jak to mam, taki brązowy budynek i tam za nim jest stacja, tam stawaliśmy. Jednak tam nie ma stadionu, gdzieś indziej, ale tu mamy, zobaczymy, arkady wrocławskie są. Tam chyba nie widać, ale o, widzicie tam tą ulicę, co to pokazuje? O, jak idziemy tu i byśmy skręcili w prawo, to na tamtej ulicy jest nasz hotel. No to jest też pokazane, gdzie to jest. O, jest. Jak będziecie zobaczyć, o tam. O tam, widzicie taką kulę? A tam jest właśnie stadion. Nie wiem. O tam. Tam jest taki most, a i tam jest stadion. Tu mamy różne zdjęcia. Tu mamy jedno. Tak mi się uda pokazać. A to my jesteśmy na przedostatnim. Oj, my jesteśmy tu. O, tu. Dalej, to trochę mniejsze. Tutaj mamy tak. Tutaj, jak mówiłem, jest stadion. Tutaj mamy most Sędziński, most Mielny. O, zobacz, ja widziałam most Mielny. Musimy zobaczyć, bo nie może tak długo. Powiem się, że to ogląda też. No, tylko zobaczymy. O, tam pociąg jedzie, widzisz? Jakiś. Kolejka. Most Rędziński. Tam jest gdzieś jeszcze jeden most powinien być. Tam daleko. A to za rzeka płynie, panie Andrzeju. Która rzeka? To jest Wrocław. Odra.
Tam mamy tam mamy rzekę Odrę. Tu mamy tory prowadzące tu mamy tory prowadzące do pięknego, bardzo ładnego dworca PKP we Wrocławiu. No i tak to może wszystko wyglądać w górę. Co, widzimy się na stadionie. Na stadionie.